An do si mer rëm. Wëllkomm bei Take Off. De Jeff, Tim, Maxime a Lenny sinn nach an der Course fir d'Präisgeld ze gewannen. Et geet ëm 10.000 Euro fir säi Startschoss an d'Liewen. An d'Lucie an de Joseph, déi weisen eis elo, wéi een am beschten net mat sengem Erspuertenen ëmgeet. Dat passt. Nee, keng Angscht, mir hunn net grad een Deel vun hirem Präisgeld verbrannt. De Schäin ass nach intakt. Trotzdeem sollt der dat léiwer net doheem nomaachen, well de Joseph an ech, mir hu bësse getrickst. Mir challengen eis Kandidaten haut also am Beräich vun de Finanzen. Seng Suen a Brand setzen, dat kann engem mat Kryptowärungen, wéi ënner anerem Bitcoins, natierlech net geschéien. Well déi ginn net op Pabeier gedréckt, mee digital gemined. Jo, normalerweis sinn et Computeren, déi weltwäit a Konkurrenz sinn, fir komplizéiert Aufgaben ze léisen, fir dann sou un dës digital Coins ze kommen. Dir hutt awer elo keng Computeren, dir musst elo selwer mathematesch Rätsele géintenee léisen, fir un eis Take-Off Coins ze kommen. An deen éischten, deen 3 Coins gemined huet, deen huet dësen Challenge gewonnen. Zimlech erstaunt, dass dat lo den Thema vum Dag wor. Dat ass interessant, mee bon, an de Finanze geet et och vill ëm Mathé an dat ass och net méi sou meng Domaine. Déi Rätselen, déi sinn net ohne, a fir dat elo nach ënner Stress ze maachen a Kompetitioun mat deenen aneren, dat ass net einfach. An déi éischt Aufgab kënnt an 3, 2, 1, Take Off! Am éischte Rätsel mussen d'Kandidaten dës Buschtawe mat Zifferen ersetzen, soudass d'Rechnung stëmmt. Ee Buschtaf entsprécht enger Ziffer. Ech muss eng Zuel zweemol sinn, dat wär dann dat. Haut ass mäi Gebuertsdag, dofir hoffen ech, dass ech haut net erausfléien. 3, 2, 9. What the hell? 7, 3, 0. Dat wier net sou. Oh merde, dee wäert jo elo net wierklech scho fäerdeg sinn. Wéi domm, nee. Wou ech, wou si do bei mär stungen, hunn ech eng Kéier nogerechent, war alles falsch. Ech hat och d'Reegelen net ganz gelies. Also dat ass net richteg. Den Tim huet den Enoncé net richteg gelies, well mir hu gesot, ee Buschtaf entsprécht just enger Zuel. Dat heescht, zwee F'e musse forcément déi selwecht Zuel sinn, dat ass an dësem Fall 7. An dat huet hien net richteg gecheckt. Hien huet op dee selwechte Buschtaf zwéi verschidden Zuele gemaach. Jo, dat stung um Enoncé. Den Tim huet elo eng Minutt Strofzäit. Tim, du dierfs weider iwwerleeën, ne? Ech, dass elo, ech si Du elo dierfs just fäerdeg. net, ah ok, du dierfs just net äntwerten. Nee. 3, 2, 1 an den Tim kann nees buzzeren. Gëtt kee Sënn, gëtt guer kee Sënn. Jo, nëmme ech eng 5 hunn, ech eppes an déi 50 hunn. Doduerch dass ee Buschtaf just enger Ziffer entsprécht, kann een direkt scho gesinn, ok den F hunn ech zweemol, wéi eng Zifferen hunn ech zweemol? Do kann een ufänken a sech vläit dann esou lues dorun taaschten. Eng 5 hei, da kéint ech do 2 ersetzen. An hei musse mer zweemol déi nämmlecht Zuel einfach. Wat, wéi eng zwee Dénger kommen zweemol vir? A, A an F. Ok, wann ech hei elo eng Null himaachen, hei eng. 13, erop 10, erop 15, erop. Ech rechnen dat nach 10 mol an mengem Kapp no, et klappt all Kéiers. Dat ass leider falsch. Et ass falsch? Ech verstinn wierklech net méi wat leeft. De Maxime huet den Enoncé net gelies. Hie versteet, seng Somm ass richteg, kloer, awer hien huet net verstan, datt ee Buschtaf enger Zuel entsprécht. Wéi, dat ass falsch? Dat gëtt 13, dat gëtt 10. Hä? Firwat ass dat falsch? Wahrscheinlech ënnert dem Stress, do denks de, ok, ech wëll séier dat do léisen an ech kréien dat schonn hin, ouni ze verstoen. Et ass e bëssen, wann e sech en neit Gerät keeft an d'Gebrauchsanweisung net liest an dann, jo, da geet et net an da mengt een, et wier futti. Jo, nee, wann ech gelift, ëmmer. Liesen ier en ufänkt, mee ech muss mech och selwer do bestrofen, well ech maachen dat eigentlech och ni. Place a number so that the equation is true. Each equation to a single number. 13, 10. Hunn se eng aner Säit? Nee, se hu keng aner Säit. Vläicht ass iergendeppes verstoppt, ech weess net. Ech checke mol. Also firwat geet dat net? Jo, wat maachen ech lo? Soll ech nach eng Kéier bossache fir genau déi nämmlecht Zuel? Ech kéint do 9 hunn, da géif ech hei 0 hunn, oder dann hätt ech 10, dann hätt ech do 1, 2. An dat ass richteg! Yes! Sou. Richteg, très bien. Ech sinn stolz op meng Take-Off Coin. Deen huet gutt geroch an jo, dat war tiptop. Den eenzegen, deen den Enoncé vu vir bis hannen duerchgelies huet als alleréischt, ass de Jeff. Boah, hätt ech den Enoncé virdru gelies, ech mengen dat wär souguer nach méi einfach gewiescht, well da weess ee jo direkt, wou zwee vun den nämmlechten Ziffere gi kommen. Den éischte Kandidat, deen 3 Take-Off Coins gesammelt huet, gewënnt dësen Challenge. Weider elo also mam nächste Rätsel. 3, 2, 1, Take Off! Magic Square ass e Quadrat mat lauter Zuelen dran an déi muss ee lo sou placéieren, datt an all Linn an an all Kolonn an an den zwou Diagonalen déi selwecht Zomm entsteet. 26. Dat heescht hei muss op jidde Fall mol iwwerall op 31 kommen. Bei den Diagonalen heescht 33, 41. Wéing huet déi gréissten Zifferen, 16 an 10? Wéi vill Overshoot hu mer elo? 25 an 2, 27. Dat heescht, mir hunn hei 25, 31, 34. Wann een dat mathematesch betruecht, da kann ee soen, ok, ech ziele lo all déi Zuelen, déi ech hunn, dat ass da 16 bis eent, an da komme mer op 136. A vue datt mer 4 Zeilen hunn, an dat sinn also 4 Zommen, an déi mussen och zesummen 136 ginn, kann een dat duerch 4 deelen an da kënnt een op déi 34. Ach wéi domm. Dat ass jo einfach dat doten. A wann et iech lo reizt dëst Rätsel auszeprobéieren, da gitt op science.lu wou der dëst an nach vill aner Rätsele fannt. 22, et geet schonn erëm op, esou geet et op, esou awer net. Merde, merde alors. 28, dat ass ze vill, dat ass ze vill. Ok gutt, da weess ech elo wéi eng fest sinn, wéi eng net. 2, 34. Jo, am Ufank 29, dann 30, op eemol, jo ok, et bleift nach vill ze vill iwwereg, da sinn ech direkt op 33 gesprong, dono op 35 an da bin ech rof. Mee muss ech lo eigentlech all gutt Zuele benotzen? 30, 34, dat heescht ech muss iwwerall op 34 kommen. 10, jo, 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 ok, lo wéi maache mer esou? Hei mussen déi klengst sinn, dat heescht esou. Wann een am Ufank mat der Eent ufänkt, well an der Diagonaler ware schonn 3 Zuelen, et huet just eng Zuel gefeelt, dat ass déi éischt Zuel, mat där ee muss ufänken, dat ass an dësem Fall d'Eent gewiescht. Wann een déi huet, dann huet een d'Zomm an dann da kann een einfach logesch weiderfueren, dann ass et u sech zimmlech einfach. Mir hunn och 34, ech mengen ass gutt. Maxime. Dat ass richteg. Domat zitt de Maxime mam Jeff gläich. Mensch gelift. Jo, wann een den Enoncé liest. Ok, een eent war ze erwaarden, dat de Maxime och nach een hikritt. Also nach keng Panik, dat ass alles nach ok. Mir si réischt eent eent. Zwou Take-Off Mënz si fort. Elo spille mer ëm déi drëtt. 3, 2, 1, Take-Off! Quadratis ass ee mathematescht Spill, dat ass erfonnt vum Bruno an Hugo. Déi kenne mer jo schonn, dat sinn d'Mathematiker vun der Uni-Lu an déi hate mer schonn an engem Challenge. Beim Quadratis-Spill sollen d'Kandidate versichen a maximal 6 Zich vun der Ufanks-Blockkonstellatioun op déi Konstellatioun ze kommen, déi ënnen um Tablet gewise gëtt. Dëst andeems se d'Blockreien um Tablet hin an hier swipen. Et kann een awer dofir esou oft probéiere wéi ee wëll. Et ass nämlech einfach en an 50 oder 100 Zich ze maachen, mee fir just op 6 ze kommen, dat ass richteg schwéier. Eent, een erop, een eriwwer, een erof, een erof, een eriwwer, een erof, nee. Muss ech iergendeppes man? Oder buzzeren? Ech weess net. Boah, Punaise, Alter. Dat ass leider falsch. Direkt gebuzzert, nees den Enoncé net gelies, dat misst een da 6 Moves man. Ech wor wäit driwwer, ech mengen ech hat sou eng 60 Moves. 10. Tim probéiert säi Gléck. Oder hie krut et net hin an hie huet och net gelies wéi ech. Jo, dat ass falsch. Beim Quadratispuzzle hunn ech d'Reegelen guer net gelies. Oh, ok. Probéieren si dat iwwerhaapt an 6 Zich ze man? Dat ass elo déi Fro. Wat mer elo scho rëm fir d'zweet gesinn hunn, ass, datt si hir Reegelen net liesen. An heiansdo schéngt e Spill einfach, mee wann ee se net no de Reegele spillt, dann da klappt et net. Ech hunn all all Reegelblat hunn ech fir d'éischt duerchgelies, bevir ech iwwerhaapt d'Plack ugekuckt hunn oder eng Kéier ugekuckt an da fir d'éischt mol gelies. 4, 5, 6, ok. Uuh 7, 7, 7 Moves. Lucie, ech krut der 7 Moves hin. 5, 6. Wéi kann ech ee Move spueren? Ee Move. Direkt gebuzzert an et misst jo richteg sinn. Ech mengen et steet do, du hues gewonnen. Gratuléieren! Jo, schonn zwee Coins, dat ass villäicht gläich fäerdeg, villäicht och net, vläicht maachen se alleguerten ee Comeback. Lo feelt engem, dem Maxime, nach just een Take-Off Coin. Vläicht schonn an der nächster Aufgab. 3, 2, 1, Take Off! Magic Triangle ass ähnlech wéi de Magic Square. Hei mussen déi 3 Kante vum Dräieck, déi mussen déi selwecht Zomm erginn an dat war an dësem Fall 17. Ok, dat heescht mir huelen eng grouss, muss an all op all Säit. Hoffentlech gewënnt hie lo net. Bësse méi Spannung brauche mer awer nach. An dann hat ech awer dann och direkt déi Idee mat Eck, fänks mat de klengen Zuelen un a baus et dech ëmmer sou wäit op. De Magic Triangle, dee kann ee mengen ech am beschte léisen, wann ee séier rechne kann an bëssen ronderëm probéiert. Komm mer man einfach 1, 2, 3, dann hu mer hei. D'Summe ass an der Vierersäite bis 30. Ah esou, ok, ok. Ech mengen de Lenny war bësse lost an dësem Challenge. Hie ass wierklech, jo, huet sech net esou richteg erëmfonnt mengen ech. 16, 17, waart, 17 a 15, 17, jo, easy. Dat ass de Max, voilà. Gëtt dat hei elo eng kloer Victoire fir de Maxime oder kréien déi 3 aner nach eng Chance? Lucie? Dat do ass richteg! 3 Take-Off Coins an domat huet de Maxime dësen Challenge gewonnen! Jo, nodeems ech mol den Enoncé gelies hunn, do huet och alles geklappt. Angscht hunn ech elo grad net. Den Tim, deen och staarke Konkurrent ass, deen hat och elo keng Coins krut. Ja, ech war e bëssen enttäuscht, dass ech net ee Puzzle deen éischte war. Well de Maxime als éischt déi 3 Take-Off Coins gesammelt hat, dierf hien elo decidéieren, mat wiem en an den zweeten Challenge geet. Maxime, mat wiem wëlls de zesummeschaffen? Ech setzen Team Giel nees zesummen. Da kommt dir eriwwer an de Jeff an de Lenny bleiwen do. Wann d'Bank dem Take-Off-Gewënner déi 10.000 Euro iwwerweist, da ginn do natierlech keng richteg Geldschäiner verschéckt, mee just e Message. Bei esou engem Transfert, do kann awer esou munches schif goen. Et ka sinn, datt de Message guer net ukënnt oder datt een eppes dra verännere geet. Wéi kënnen d'Banke sécher goen, datt do alles richteg leeft? Genee dee Problem mussen si léisen. Dir spillt elo Bank an dir musst iech e System iwwerleeën, wéi dir präzis a sécher Iwwerweisunge vun enger Bankfilial bei déi aner maacht. Mee mir challengen Äre System, andeems mer technesch Problemer oder Dateverloschter simuléieren. Dat heescht, mir wäerten dono geziilt deen een oder aner Message verschwannen doen. Déi éischt Ekipp, déi all d'Iwwerweisunge richteg ausgefouert huet, gewënnt dësen Challenge. Et geet ëm de sécheren Transfert an d'Halleffinall vun 3, 2, 1, Take Off! Also, ech hat d'Idee, du weess jo wéi vill hei steet, dass. Ee bis, ee bis Déngens op der Säit, ouais. Et fillt sech gutt u wierklech d'Ekipp Giel rëm hallef zesummen ze hunn an zesummen ze schaffen. An de Receiver schéckt alles erëm zréck wat e krut. An du weess jo dann. Du nummeréiers se esou mat réimeschen Zuelen. Ech hat am Fong d'Challenge net fir d'éischt verstan, do ware ganz vill Fragezeichen wou fir wou ech fir d'éischt héieren hunn an dann no an no hunn ech dann awer verstan. Maximal 3 Ziedelen gi mateneen transportéiert a pro Ziedel dierfen och nëmmen Informatiounen zu enger eenzelner Transaktioun iwwerdroe ginn. D'Kandidaten hu lo Zäit fir sech eng Method auszedenken a soubal se prett sinn, deele se sech op an Senderbank an Empfängerbank. D'Zil ass et, de Gesamtmontant vun den Transferten korrekt um Tablet anzeginn. Och wann enker, wann se enker den Ziedel raushuele mat Réimech 2 brauch ech, oder et feelen der enker zwee, Réimech 2 a Réimech 3 feelt, an se huelen Réimech 2 raus, da kann ech dono ëmmer nach schécken, well ech jo an der Lëscht weess, dass Réimech 2 feelt. Jo, du weess ëmmer, ob se feelt, an wann ech dir et net schécken. Dat heescht, si mussen drun denken, dass deen, deen d'Payementer kritt, och zréckschéckt, wann e se wierklech kritt huet, dat heescht eng Confirmatioun zréckschécken. An da mussen se drun denken, dass ee Payement vläicht kann ganz d'selwecht ausgesinn. Zum Beispill bezuelen ech all Mount de selwechte Montant u Loyer u mäin Proprietär. An dat muss jo awer dann all Mount erëm geschéien. Dat heescht, si mussen all Payement eng Identifikatiounsnummer ginn. Dat heescht, all Payement muss mat enger Nummer kloer definéiert sinn, egal wéi eng Nimm do stinn, egal wéi ee Montant do steet. Ganz um Ufank hu mir eben eng Kéier kuerz op d'Blat geschriwwen, wéi eisen Text ausgesäit, an dann hu mer direkt gestart. Bass de prett? Also solle mer. Also ech hunn verstanen. Ech muss just iwwerleeën, wat fir réimesch Zuelen, oder soll ech einfach normal Zuele schreiwen? Dat ass egal. Ok. Dat heescht, du gees dohinner, ech ginn heihinner. Ok. Déi zwou Ekippe sinn gläichzäiteg prett. De Jeff verschéckt d'Transferten an de Lenny hëlt se entgéint. Bei deene Gielen ass de Maxime de Sender an den Tim den Empfänger. Wann ee Banquier eppes verschécke wëll, weist en dat eise Coursieren andeems en d'Bürosluucht umécht. D'Coursieren sinn an dësem Fall eis Coachen an den Olivier, deen huet d'Roll vun enger bësse méi spezieller Kontrollinstanz. Et ka jo ëmmer mol geschéien, dass Transaktiounen ënnerwee verluer ginn duerch technesch Problemer oder duerch Dateverloschter oder eng Null mat enger Eent vertosch an dann kommen d'Payementer net richteg un. An dat hu mir am Fong e bësse simuléiert. Als Beispill, De Maxime schéckt dem Tim gär dës 3 Iwwerweisungen. Um Wee dohin passéiert de Joseph beim Olivier. Do gëtt en Deel vun den Iwwerweisungen no engem am Virfeld ausgeschaffte System verschwanne gedoen. An dësem Fall verléiert de Joseph d'Iwwerweisung vum Lucie sengem Loyer a beim Tim komme just nach zwou Iwwerweisungen un. D'Kandidaten mussen also eng Method fannen, fir datt dem Lucie säi Loyer ëmmer sécher iwwerwise gëtt. Muss een puer mol dat nämmlecht schécke fir wierklech sécher ze sinn, dass et op mannst eng Kéier ukënnt a fir dass een iwwerhaapt weess wéini een ophale muss, muss iergendswanns ee Feedback zeréckkommen. Ech schécken him allen 3 Saachen an hie schéckt mir am Fong dat wat en net kritt huet. Dat heescht wann hien 1, 2, 3 kritt an him feelt dann 2, da schéckt en 2 feelt. Gëtt ee scho bëssen nervös, well een net weess, wat denkt deen aneren, wat weess deen aneren, wat weess ech net. Einfach ausgedréckt war ech zentral vun den technesche Problemer. Gouf jo Transaktiounen erausgeholl oder kleng Feeler agebaut an du hu mer misse kontrolléieren, wat ass da lo falsch, wat ass richteg. A fir dass do näischt schif geet, hu mer dat gewëssenhaft zu 3 gemaach. Jeff, komm enk. Mir hunn enke misse resetten. Also ech war mer op jidde Fall fir meng Säit ze vill onsécher fir dass mer dat einfach lo sou aus dem Äermel eraus weiderman. Eise System hat Lächer. Natierlech hu mer domadder a Kaf geholl, dass mer alles enke op Null gesat kréien. Ech maache mir eng Lëscht, du schéck, ech schécken dir an du schécks mir wéinst de krus. Jo. Ob de Kandidaten hir Iwwerweisungsmethoden optimal sinn, dat gesi mer gläich. Mee wéi funktionéiert dee System iwwerhaapt, mat deem Banke weltwäit esou Operatiounen duerchféieren? Stellt iech vir, de Joseph huet ee schéine Portrait vum Olivier gemoolt. An den Olivier fënnt dee sou fantastesch, dass hien him dee fir 15.000 Euro ofkeeft. Da schéckt dem Olivier seng Bank dem Joseph senger Bank ee Message a seet, Voilà, transferéiert déi 15.000 Euro op dem Joseph säi Konto. Lo kann et awer sinn, dass sou ee Message ënnerwee duerch ee Problem am System, ee Wackelkontakt oder well iergendeen Iesel iwwert de Kabel getrollt ass, ënnerwee verluer geet. An dofir schécke sech d'Banken och ëmmer nach eng Confirmatioun. Dem Joseph seng Bank seet, Voilà, et ass gutt, mir hunn de Payement kritt. Wat ass awer elo, wann d'Confirmatioun ënnerwee verluer geet? Da weess dem Olivier seng Bank jo net, dass de Payement ukomm ass a schéckt de Message nach eng Kéier. Dem Joseph seng Bank kritt de Message eng zweete Kéier a weess net, Ass dat elo de Payement vu virdrun oder huet den Olivier elo nach ee Portrait kaaft? A fir dee Problem ze vermeiden, schécken d'Banken ëmmer een eemolege Message pro Payement mat, deen zum Beispill de BIC-Code enthält, awer och nach vill aner Informatiounen. Mat deem eemolege Message kann een da genau zréckverfollegen, ëm wéi ee Payement et sech handelt, fir Feeler ze vermeiden. A genau dee System mussen eis Kandidaten elo och uwenden. Ok, ech krut elo den 8 zweemol. Ech veriféieren him elo einfach alles wat ech bis elo krut. Dat ass ustrengend dat hei. Ech muss mech konzentréieren. Et ass mer bemol bewosst ginn. Pas droit à l'erreur, hein, also konzentréier dech, well effektiv de Joseph koum, du koum d'Lucie, du ech hunn de Joseph scho rëm prett a wierklech kucke lo séier kee Feeler maachen, du hat ech enker souguer op der falscher Linn fir d'éischt geschriwwen, oh nee, et ass op der anerer Säit. Dat heescht, et war wierklech fir sech ze konzentréieren, dass de kee Feeler méchs. Et ginn awer sou lues Dénger knapp, well ech hunn der hei e puer verschwent. Ok, na dat hien huet hei hat mer scho geschéckt. 7 ass gutt, 7, ja 7 ass gutt, mee 7 ass jo scho gutt, wat schéckt hien mer déi zeréck? Dat heescht, Dir gitt lo duerch? Jo, et muss ee schonn op sengem Dësch e bëssen sortéiert hunn. Et geet ëm d'Halleffinall, dat heescht de Kandidaten ass et guer net méi egal, ob lo iergendwou ee Feeler geschitt oder net. Et gëtt fir d'zweet Kéier raus. Ech krut dono och, well en déi Saachen net krut, e puermol dat selwecht geschéckt, wou ech net verstanen hunn, well ech jo awer d'Confirmatioun ginn hunn, datt ech verschidde Saache krut. Et huet sech dono net esou gefillt, wéi wa just eppes rausgeholl ginn ass, mee wann carrement de ganze Classeur verluer gaange wier. Ok, dat heescht, ech maache mer. Wou hie mär dann Finito op en Ziedel geschriwwen huet, hunn ech einfach gedréckt an hu gehofft, dass alles geklappt huet. Ech hat grad de Message geschriwwen, Finito, mir si gutt, an ech mengen dee wor dann och ukomm. Wou si gebuzzert hunn, do hunn ech geduet, elo schonn. Mir feele grad am Moment nach 3 Transaktiounen, déi de Lenny nach brauch, déi ech him muss schécken. Dann muss de elo d'Zomm aginn vun all den Transaktiounen. Ech menge just, dass de Maxime e klenge Stressmoment hat, wou den Tim huet misse fir hir Ekipp alleguer déi Valeuren zesummerechnen, ouni Feeler. Dat wore vill Zuelen, ech hoffen hie huet dat richteg gerechent. Ech hunn dat alles wierklech zwee oder 3 Mol eng Kéier nogerechent, fir wierklech sécher ze sinn, dass den Total richteg ass. Ech si sou frou, dass et einfach geklappt huet, well méi laang hätte mer net kéinte weidermaachen, soss wär eis de Pabeier ausgaang. Ech mengen elo hunn ech awer schonn hoft hannerteneen Challengë gewonn. Hoffentlech geet weider sou. Nee, dat do hätt mat jiddwerengem kinnte geschéien. Also ech weess, de Jeff huet seng Aarbecht gutt gemaach. Hien huet, also dat do, dat ass d'Spill. D'Enttäuschung ass do, et geet nach eng Kéier an den Duell mam Lenny, jo. Et war net wäit fort vum Zil, et war kee schlechte System, si war just hatt méi séier. De Maxime an den Tim sinn also an der Halleffinall. Eng Plaz bleift awer nach ze besetzen. De Jeff an de Lenny also elo am Duell. An dat hate mer dach schonn! Effektiv, am Episod 8 hat de Jeff sech am finalen Duell géint de Lenny duerchgesat. Deen huet sech dunn awer iwwer de Repêchage an d'Sendung zréckgekämpft. De Lenny ass mëttlerweil wierklech e richtege Kämpfer ginn. Also de Jeff, dee muss sech wierklech waarm undoen, wann e wëllt nach eng Kéier gewannen. Dat gëtt dann hei elo am Duell also entweder eng Revanche fir de Lenny oder eng zweet Victoire fir de Jeff. An et geet ëm eng ural Wärung, Gold. Dir hutt elo 8 sou Goldbarren op ärem Dësch leien an een dovunner ass bëssen huel bannendran an ass dowéinst méi liicht. Dir däerft elo dës antik Wo nëmmen exakt zweemol benotzen an da musst der eis soen, wéi een dee liichten ass. Dir musst also mat enger Method kommen, déi 100 Prozent fiabel ass. Et geet ëm déi lescht Plaz an der Halleffinall an 3, 2, 1, Take Off! Ok, wann ech 4 heihinner maan a 4 heihinner maan, da kann ech just 4 hei eliminéieren. Wann ech 2 hei an 2 hei, da kéint ech just soen, wéi een vun deenen zwee, dann hätt ech nach ëmmer eng fifty-fifty Chance. Ok, mir hu schonn zweemol d'Wo. Da gi mer mol einfach dovun, vun deem Ëffensichtlechsten aus. Wéi vill Goldbarre kann ech bei enger Kéier am meeschten eliminéieren? 22, nee, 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 mm, ech dierf just zweemol weien. Oder soe mer mol, ech géing zweemol zwee Wee ofweien, da wier ech vun deenen zwee, weess ech déi zwee, ah nee, ok, gutt, da sinn ech erëm bei 4. A wann ech se 3 an 3 weien? 3 an 3, sou, wann ech se 3 an 3 weien. An dat ass onlogesch. An dat bréngt mech dozou, wéi wann ech 2 an 2 géif man. 4 a 4 nach eng Kéier, 4 a 4. Wat ass wann, wat ass wann ech, jo 5, ech man 5 Goldbarren. Wann déi gläich schwéier sinn, da weess ech, dass et ee vun den zwéi ass, dann ass et einfach. Mee wann déi net gläich schwéier sinn, dat heescht, soe mer elo mol, deen heiten ass méi liicht, wéi moossen ech dann, wéi ee vun deene méi schwéier ass? Da kéint ech een huele vun deenen, wou ech weess, dass se gläich schwéier sinn. Da kéint ech deen derbäileeën. Mee wouhier weess ech da bei deenen aner zwee, wéi schwéier deen ass? Et gëtt hei eigentlech just eng Method. Et ass esou e bëssen eng Iwwerleeung an e puer Etappen. Si däerfe just zweemol weien an si hunn 8 Gewiichter, also 8 Goldbarren hei an si musse sech e System iwwerleeën, wéi se elo mat honnertprozenteger Sécherheet erausfanne kënnen, wéi ee méi liicht ass. Wat wann ech net als 8 kucken, mee de Problem a Subproblemer an ech setze mat 6 zum Beispill, jo dann eliminéieren ech sécher 3. Hei soe mer, roden ass absolut verbueden, och net schätzen. Mir wëlle gären eng Method hunn, déi duerchduecht ass an dass keen hei duerch Gléck iergendwéi gewënnt an an d'Halleffinall kënnt. Ah jo, wann ech 3 eliminéiert hunn, hunn da muss ech déi heiten zwee drop maachen. Mee gutt, dann hunn ech just meng Chancen erhéicht. Do muss een Ongläichen dobäi sinn. Net, dat heescht ech misst am Fong op 3 opsetzen. Mee gutt, nee, dat bréngt mer näischt, ech ka keng ongerod Zuele wëssen. Ech muss der méi an enger Kéier weien. Ech muss der 3 an 3 weien. Sou, an dann hunn ech der nach zwee iwwereg. Ech muss dovun ausgoen, wann ee vun deenen 3 effektiv méi liicht oder méi schwéier ass, da falen déi zwee jo eraus. Da weess ech jo, okay, dat do ass déi, dann hei ass méi liicht, da weess ech jo definitiv, okay, hei ass en derbäi. Sou, wéi maan ech et elo bei 3 Stéck fir erauszefannen, wéi een et ass? Ech weien einfach zwee Stéck. Dee Moment wou ech meng Method effektiv gebuzzert hunn, war ech, ok, dat do muss elo stëmmen. Dat heescht, ech weie fir d'éischt 3 Stéck. Sou. Villäicht huet en eppes, villäicht huet en eppes net, ech weess et net. Ok. Sou, ech gesinn elo, deen do Koup ass méi liicht, dat heescht an deem dote Koup muss d'office den Intrus sinn. Dat heescht déi si raus, an genau sou wéi déi do och. Hoppa! An da weien ech der hei zwee. Wann déi elo gläich schwéier sinn, ass dee wou um Dësch steet de Feeler. Deen do ass méi liicht, dat heescht dat do ass deen wou méi manner schwéier ass. Domat ass Lani an der Halleffinall. Spéitstens no der Theaterepisod hätt ech net geduet, datt ech an d'Halleffinall kommen, well ech war raus, gell? De Lenny feiert wierklech de Comeback vum Joerhonnert hei. Ween hätt et geduecht? En ass eng Kéier erausgefall, rëm erëmkomm an elo ass en an der Halleffinall. Dat ass eng cool Geschicht op jiddefalls. Et ass natierlech en immenst Gefill ze gewannen, mee awer op der anerer Säit ass et och e richteg schäiss Gefill e Kolleeg ze verléieren. Natierlech bleiwe mer nach ëmmer Kolleegen, mee ech menge jiddweree versteet jo awer, datt et och net einfach ass, wann dann wann ee géint een, deen ee gären huet, gewënnt. Et ass elo esou. Kann et net änneren. Deet mer leed. Deet mer wierklech leed. Ech sinn zefridden. Et ass eng mega Erfarung gewiescht mat jiddwerengem an jo. Lo si mer just nach zu 3, dat gëtt spannend an deet wéi wann ee rausflitt, deen Drëtten. An domat sinn den Tim, de Maxime an de Lenny an der Halleffinall vun der Science Challenge Show. An hei schonn e bëssen eppes dovunner, wat déi 3 an der leschter Sendung virun der grousser Take-Off-Finall erwaart. Idekon ass giess. Ass keen deen eng einfach Léisung sicht. So du muss elo lueden. Du has eng mega gutt Connectioun. En ass op de Säiten. Ech hu vill manner Kaméidi. Kann ech Iech en Drink ubidden? Ech muss deen nieren. Firwat funktionéiert dee Rotz net? Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.